¿Cómo están, gente de YouTube? Estamos aquí con un nuevo video para el canal, esta vez de cómo hacer el anillo de Katno o de Chanoiro, como ustedes le digan. Pues es el anillo de Miraculous. Y bueno, vamos a comenzar. Primero le voy a enseñar el anillo. Si nomás que se le cayó una patita, nomás que me salió bien la patita. Bueno, primero que vamos a usar es hoja negra y hoja verde. Y bueno, ahí se ven, está todo modificado ahí. Y bueno, lo primero que vamos a hacer es ver un video que es cómo hacer un anillo con un billete. Es el primero que tienes que ver para poder hacerlo. Después, con una hoja negra sacas la misma copia de que un billete, saca la misma, y ya después le vas pegando, le recortas la patita y se la vas poniendo, se la pegas con resistirlo con silicón. Bueno, en otro video tal vez les enseñe cómo hacerlo. Y bueno, espero que les haya gustado el video y nos vemos hasta la próxima. Chao, chao.